اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Alhamdulillah, eleq malem saq mangkin niki adalah malem kesiwaq langan almarhum Tuaq Selamet. Perlu pelungguh tetiang niki wikanang bahwa saq aran mati nike ndeq tapaq ie engkah idup, nggih. Saq aran mati nike ie pindah taoq idup. Saq mule pelungguh tetiang niki idup eleq alam dunie niki, buq deme temati ie pindah taoq ie idup ojok alam kubur. Atau saq biase pelungguh tetiang sebut alam barzakh. Maraq nike lah kelampaan saq teparan aran mati nike. Ie buq biase pelungguh tetiang sebut kene meninggal dunie. Buat ie araq warge masyarakat, nggih, saq mati biase teumuman kene telah meninggal dunie. Arti luaq bilin te dunie niki kance segale ruen aktivitas dunie niki. Napi bile pelungguh tetiang sampun mati. Malik araq kale pelungguh tetiang baseang saq mati nike kene wafat. Napi kene wafat nike? Makne wafat nike adalah sempurne. Nah, jari sendeq neman tetamaq nyawe niki ojok dalem awak, wah tetentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebelumbe pengoneq nyawe niki ie taoqn awak niki. Demen wah dateng bates niki, mau tidak mau harus wajib ngiaq tesugulan nyawe niki langan dalem awak niki. Nah, demen wah cukup waktu nyawe niki saq taoq awak niki, nah, ie lah bahase Arab nike wafat, wah sempurne, wah cukup, wah waktu saq wah tetentuan nyawe niki ie taoq awak niki. Nah, ie buq tebaseang kene wafat maraq nike. Sengaq ndeq bau temajuan, ndeq bau temunduran, napi bile wah cukup waktu saq sampun tentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apakah ie sejelo, apakah ie seminggu, apakah ie sebulan, apakah ie setaun, sampai seterusne. Saq tetentuan siq Allah Ta'ala bates nyawe niki, ie taoq awak niki. Nah, ie buq tejelasan leq dalem Al-Qur'anul Karim, "فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون." Napi bile sampun dateng bates saq sampun tentuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebelumbe tengoneq nyawe niki ie taoq awak niki, lamun wah dateng bates niki, ndeq bau temajuan, ndeq bau temunduran walaupun saq sekejap. Nah, jari mati nike araq sekeq, nggih. Perpisahan antare nyawe kance awak maraq nike. Nah, laguq sebab nike saq ribuan, sebab nike saq ratusan, berbagai macam sebab saq aran kematian nike. Sebab-sebab nike pun ie sampun tetentuan masih isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq bine maraq kerauhan atau kedatengan atau kehadiran pelungguh tetiang ojok dunie niki. Pelungguh tetiang ndeq taoq entan tiaq kelahiran leq dasar sebeleq, ndeq taoq entan tiaq beramaq leq amaq, ndeq taoq entan tiaq berinaq leq inaq. Bahkan ndeq taoq entan diriq tiaq mame, ndeq taoq entan diriq tiaq nine, ndeq naraq penaoq sekediq-kediq maraq nike. Maraq nike masih masalah kematian. Ndeq taoq napi yaq tekican sebab siq Allah Taala jalan tiaq tempuh saq teparan aran kematian nike. Nah, bu intin kematian nike araq sekeq. Perpisahan antare awak dait nyawe pelungguh tetiang niki. Nah, lamun tiang pikir ojok daleman lain, bahwa pada hakikat awak pelungguh dait tiang niki, ie mule tetu leq awal kejadian, ie mule mati, nggih. Niki awak pelungguh dait tiang niki. Ie mule mati awak pelungguh dait tiang niki. Ie kene buq penderita idup. Ie kene buq teparan diriq idup. Sengaq saq tetamaqan nyawe. Ie buq idup. Sebenar asal usul awak pelungguh dait tiang niki ie mati. Nah, buq idup sengaq saq tetamaqan nyawe. Berarti nyawe niki saq idup leq dalem awak pelungguh dait tiang niki. Maraq idap pelungguh dait tiang saq lampaq, laguq sebenar lamun ndeq araq nyawe, ndeq tao lampaq. Maraq idap pelungguh tiang saq ngeraos, sebenar lamun ndeq araq nyawe, ndeq tao ngeraos. Maraq idap pelungguh dait tiang saq dedengaq, sebenar lamun ndeq araq nyawe, ndeq tao dedengaq. Maraq idap pelungguh dait tiang saq nyerioqan, sebenar lamun ndeq araq nyawe, ndeq tao nyerioqan. Nah, jari awak niki maraq misal bale. Nyawe niki maraq misal epen bale. Nah, epen bale niki lah saq berbuat leq dalem bale niki. Ie saq miduk langan jendele, ie saq sogel tame langan lawang, ndeq napaq bale. Arti secare hakikat ndeq napaq awak pelungguh dait tiang niki saq berbuat. Nah, ie saq perlu pelungguh dait tiang yaq sadari. Nah, mun sendeqman tetamaq awak niki ojok dalem nyawe, ie sampun bejanji juluq kance Allah Taala, leq sopoq taoq, taoq nike teparan aran alam arwah. Dengan wah teciptaan selapuq nyawe isiq Allah Subhanahu wa Taala, tekumpulan selapuq nyawe nike leq sopoq alam teparan aran alam arwah. Selapuq nyawe manusie, yang Islam, yang kafir, termasuk nyawe pelungguh dait tiang niki. Nah, ie gen bemanik Allah Taala tipaq selapuq nyawe nike, termasuk nyawe pelungguh dait tiang niki. "Alastu birabbikum?" Eh, selapuq nyawe, apakah Aku mauq jari Allah Taala? Sanggup miaq sembah Aku? Qalu bala syahidna. Meran Neneq kaji. Nah, ie unin bejawab nyawe pelungguh dait tiang niki. De kaji sanggup yaq sembah pelungguh de kaji. De kaji bersaksi Neneq kaji. Maraq nike, ie unin bejanji nyawe pelungguh dait tiang niki leq hadapan Deside Allah Subhanahu wa Taala. Laguq tentu perjanjian-perjanjian nike pelungguh dait tiang lupaq, nggih. Napi lagi perjanjian nike leq alam arwah. Sedangkan tak suaq nyusu 2 taun leq dalem tian inaq, keberang lupaq, tekan mangkin ndeq naraq inget. Buq napi lagi kelampan entan suaq bejanji laeq leq dalem alam arwah yaq inget. Nah, ie lah buq teperinget siq Allah Subhanahu wa Taala leq dalem Al-Quran, adeq saq pade inget perjanjian saq laeq nike. Nah, kemudian berdasarkan perjanjian saq laeq nike, nah, ie lah buq alam saq kedue teparan aran alam misal. Makne alam misal nike alam perumpamaan. Nah, ie taoq terancang berembe yaq rue, berembe yaq bentuk awak niki. Laguq ndeq neman tepinaq, masih terancang. Masih terancang, nggih. Nah, buq saq ketelun nike, ie teparan aran alam ajsam, alam kandungan atau alam rahim dengan nine atau inaq te. Nah, nike lah taoq tepiaq sesuai maraq entan saq terancang leq alam misal nike. Nah, ie taoq tepiaq awak niki isiq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Nah, jari bahan tepinaq nike, setetes aiq mani saq dateng langan selebin amaq, setetes aiq mani saq dateng langan taraib inaq. Manik Allah Taala leq dalem Al-Quranul Karim, "Falyanzuril insanu mimma khuliq, khuliqa mim ma'in dafiq, yakhruju min bainis sulbi wat taraib." Apakah manusie nike ndeq nuaq perhatian? Napi isiq teciptaan isiq Allah Subhanahu wa Taala? Manusie nike teciptaan isiq Allah Subhanahu wa Taala langan setetes aiq saq hine, maksud nike aiq mani, Saq sugul langan sulbin amaq, dan saq sugul langan taraib inaq. Kemudian setetes aiq mani saq sugul langan sulbin amaq nike, nah, ie jari bahan Allah Taala kedun piaqan pelungguh de tiang niki, urat, tolan, otak, sumsum. Nah, kemudian setetes aiq mani saq sugul langan rahim inaq nike, ie jari bahan Allah Taala piaqan pelungguh de tiang niki, lindung, isi, daraq, nggih. Kulit, isi, daraq, kance bulu. Selepuq bulu saq araq leq awak pelungguh de tiang niki. Kemudian lindung de niki. Kemudian isin de niki. Kemudian daraq de niki. Nah, ie siq teciptaan siq Allah Taala setetes aiq saq sugul langan taraib inaq nike atau tolan daden inaq, ie makne taraib nike. Nah, kemudian jari wah bentuk awak manusie niki, sempurne bentuk kejadian manusie niki, laguq ndeq tao kembe-kembe. Memang ie dasar saran awak niki adalah ie mate. Sehingga leq awal ie mate. Nah, ie buq tetiupan roh isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa nafakhtu fihi mir ruhi." Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala tiupan roh atau nyawe tipaq awak niki. Oleh pelungguh de sami doang ibu-ibu timaq saq nike tebetian. Ndeq ketaoq berembe entan tame, berembe care tame, seberembean tame roh nike selung-selung luah ngut leq dalem tian. Nah, nike bukti bahwa nyawe nike ndeq napaq ite pinaq, termasuk awak niki. Timaq kemerase jari inaq ni siq anak nike. Ndeq tuaq milu piaqan nae, ndeq tuaq milu piaqan kong, ndeq tuaq milu piaqan ido. Nah, adeq wah entan tuaq terlibatan siq Allah Taala. Yaq milu piaq awak nanak nike. Nah, jari sepelung awak nike adalah Allah Taala jari ciptaan. Lamun wah Allah Taala jari ciptaan, bu sai ngepeq jari? Uli sai saq memiaq jari ngepeq kan Allah Taala, maraq idap doang ite ngepeqan anak nike. Laguq sebenar saq ngepeqan adalah Allah Taala, termasuk pelungguh de tiang niki. Eleq awak doang ndeq tuah terlibat yaq milu piaq, bu apalagi nyawe nike. Nah, iyalah bung bemanik Allah Taala, "Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard." Allah Taala saq ngepeqan selepuq saq araq eleq bumi niki, kance Allah Taala saq ngepeqan selepuq saq araq eleq langit. Lamun pelungguh de tiang niki maraq idap doang ngepeqan. Bukti silaq napi pun yaq tekor eleq dunie niki, lamun tuaq mate ndeq naraq yaq tetao jauq ojok kubur. Maraq niki kengoneq tetup ndeq tuah dait kain kafan niki yaq bedoe kantong, kan? Nah, niki bukti, niki makne ndeq naraq yaq tetao jauq ojok dalem kubur. Sengaq ndeq naraq doe pelungguh de tiang niki, walaupun maraq idap pelungguh de tiang niki ngepeqan, laguq secare hakikat ndeq naraq lah saq pelungguh de tiang niki doyan. Kemudian dengan wah sempurne kejadian eleq dalem rahim inaq nike, 9 bulan 10 jelo kurang lebih, maka telahiranlah pelungguh de tiang niki ojok dunie. Napi tujuan, napi maksud pelungguh de tiang telahiran ojok dunie? Ie toq yaq isiq perjanjian saq laeq eleq alam arwah nike. "Alastu birabbikum?" Qalu bala syahidna. Nah, ie toq yaq isiq eleq dunie niki. Nah, ie pun teperkuat malik isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalem ayat saq lainne, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ndeq kapaq yaq ciptaan jin kance manusie, melainkan untuk beribadah kepada Allah. Makne illa liya'budun nike lamun leq dalem tafsir, illa liya'rifun. But tepiaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, but tehadiran siq Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok dunie niki, aden saq pade kenal, aden saq pade taoq, sai saq jari ciptaan pelungguh de tiang niki, sai saq jari edepan pelungguh de tiang niki, sai saq jari ican pelungguh de tiang niki rezeki. Nenten naraq lain kecuali Allah. Nah, dengan tuaq kenal, dengan tuaq yakin 100% bahwa saq ciptaan pelungguh de tiang niki adalah Allah, saq ican pelungguh de tiang niki rezeki adalah Allah, tugas pelungguh tiang selanjutnya adalah teberibadah, tesembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq poin penting niki berembe entan juluq pelungguh tiang niki adeq saq tetu-tetu yakin, tetu-tetu nyedu leq ate pelungguh tiang niki. Ndeq maraq keraguan sekediq pun, walaupun dunie niki yaq kebalik, misal ndeq tiniq ragu bahwa Allah Ta'ala wah saq jari piaq te. Allah Ta'ala saq jari jamin rezeki te maraq nike. Nah, sesampun nike, ie buq te mengabdi, ie buq te beribadah, ie buq sembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nikilah tugas pokok pelungguh tiang saq telahiran ojok dunie niki. Kemudian pelungguh tiang tepesewu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq tuaq tebeng mejan dalem idup leq dunie niki. Berembe pun taq kene diriq susah, berembe pun taq kene diriq miskin, insya Allah ie tetep nyampah isiq mie anget. Nah, niki entan tepesewu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tujuan Allah Subhanahu wa Ta'ala saq pesewu pelungguh tiang niki, adeq saq araq tenage, araq belum saq sembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampun mah kebai yaq nyusah, nggih. Lamun semu jaq yaq teburun, laguq saq beng ite semu yaq telupaqan. Tenunas ojok Allah Ta'ala sampun mah kebai yaq maraq nike, yaq tentang care maraq nike. Nah, iyelah tugas pokok pelungguh tiang niki. Sehingge apabile leq dunie niki, wah tutuq bates nyawe niki saq ndot leq awak, kemudian pindah pelungguh tiang ojok alam kubur, peketuanan pertame leq alam kubur nike adalah "Man rabbuka?" Sai neneq, maraq nike. Ndeq tao ie bejawab lemaq ke dalem kubur ie kene "Allahu Rabbi", lamun ndeq leq mangkin leq tetep ie letih, tetep merase, tetep yakin leq dalem ate angen niki bahwa saq ican teidup Allah, saq ican tao lampaq Allah, saq ican tao dedengah Allah, saq ican tao mikir, tao berangen, tao segale-gale adalah Allah. Nah, niki tetep leq dalem ate pelungguh tiang niki. Nah, nikilah saq "Tsabbatakallahu bil qauli tsabit". Ie saq yaq tetepan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala fil hayatid dunya wa fil akhirah. Leq dalem idup pelungguh tiang saq leq dunie niki sampe akhirat elaq. Bu awal akhirat nike adalah kematian, adalah kubur nike. Nah, karena leq dunie niki tetep pelungguh tiang yakin leq ate pelungguh tiang niki bahwa saq ciptaan pelungguh tiang adalah Allah, saq ican pelungguh tiang rezeki adalah Allah, saq ican pelungguh tiang tao ngeraos, tao bedengah, tao nyerioq, tao bedemakan adalah Allah. Sanget siq yakin nike. Bu napi bile mate, bu dateng malaikat ojok dalem kubur, nah bu ie wah yaq bejawab nike, keyakinan saq mangkin niki. Ie yaq bejawab kene "Allahu Rabbi". Nah, lamun tuaq lulus leq persoalan saq pertame nike, insya Allah selanjut pelungguh tiang yaq lulus. Lamun leq soal pertame leq tegagal, ya insya Allah soal selanjut yaq tegagal. Nah, nikilah toq kelebihan pelungguh tiang, sanget perlu pelungguh tiang bersyukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq tejari isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala jari umat Islam. Sengaq saq jari Islam niki nggih ndeq tuaq tunas ojok Allah Ta'ala. Niki rahmat, niki nikmat Allah Ta'ala saq paling beleq niki. Tibe-tibe pelungguh tiang telahiran dalem keluarge saq beragame Islam. Inaq Islam, amaq Islam, pepuq Islam, baluq Islam, telahiran, teanakang lah pelungguh tiang niki dalem keluarge saq beragame Islam, sehingge jarilah pelungguh tiang niki umat Islam. Nah, buruan kelebihan saq jari umat Islam niki nggih, setiap jelo Jumat, bu ie termasuk rukun khutbah niki, doe niki. Allahummaghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Nah, niki salah sopoq rukun khutbah Jumat. Lamun ndeq bace niki saq jari bace khutbah Jumat atau saq jari khatib nike, ndeq nesah salat Jumat nike, ndeq nesah Jumat. Neneq Kaji, ampuni selapuq dosen umat Islam mame, umat Islam nine. Ampuni selapuq dosen umat Islam saq beriman mame, umat Islam saq beriman nine. Saq masih idup maupun saq sampun meninggal dunia. Buq bilang jelo Jumat tetunasan isiq semeton jari saq bejumat leq sebawaq langit nike, uli segerah nani araq tekabulan doe, nggih, side-side Allah Taala. Nah, niki ruang kelebihan pelungguh tiang saq beragama Islam. Setiap jelo Jumat pelungguh tiang niki tetunasan ampun ojok Deside Allah Subhanahu wa Taala. Sehingga araq sopoq jari tiket yaq tame surge eraq to akhirat. Napi bila pelungguh tiang mati ndeq jauq dose. Enggak jari tiket tetame surge, napi bila temati ndeq jauq dose maraq nike. Nah, buq setiap jelo Jumat pelungguh tiang teindengan ampun siq khatib nike terhadap selepuq dose salaq pelungguh tiang saq jari umat Islam nike. Nah, niki lah ruen nikmat, ruen rahmat Deside Allah Subhanahu wa Taala tipaq pelungguh tiang umat Islam niki. Nah, saq kedue, ruen kelebihan pelungguh tiang saq jari umat Islam niki. Ndeq teman mati waq tebadaq ape unin tiaq teketuan eleq kubur, dait napi unin tiaq bejawab. Tebadaq eleq temasih sehat, eleq temasih idup maraq niki, tuah tebadaq, tuah. Napi unin tiaq teketuan lemaq tekubur, dait napi unin tiaq bejawab. Tebadaq te. Nah, niki ruen kelebihan pelungguh tiang saq beragama Islam. Lamun tuah tebadaq unin tiaq bejawab eleq mangkin, buq ndeq tiaq tao bejawab, nah, ie wah paling bodoh manusie nike kan secara akal maraq nike. Laguq sengaq saq eraq eleq dalem kubur ndeq napaq biwih tiaq bejawab. Wa nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Yaq tebungkem biwih niki siq Allah Subhanahu wa Taala, saq yaq ngeraos ime saq jari saksi nae, buq ndeq naraq yaq seboqan maraq nike. Artin saq yaq jari bejawab lemaq tekubur nike, kepecu pelungguh tiang saq mangkin niki, saq beribadah niki. Demen tedengah dengan ngebang ketejut, lalo besembahyang, maraq nike ndeq tapaq yaq selo-selo. Sengaq lamun tegoaq siq bos, semendaq tengelai. Lamun Allah Taala goaq, ketengelai menang, kena. Padahal yakin, sadar bahwa selain Allah Taala yaq binase, yaq sede, ndeq tao yaq turun pelungguh tiang. Enggaq-enggaq yaq abadi, enggaq-enggaq yaq kekel Allah Taala doang. Memang ie care lamun tiaq wah yakin bahwa saq jari ciptaan pelungguh tiang adalah Allah, saq jari ican pelungguh tiang rezeki adalah Allah, buq ndaq pemudiq Allah nike, ndaq pemudiq nggih. Nah, ie care tiaq amalan. Nah, buq ie lah nike lemaq eleq dalem kubur, yaq jawab peketuanan-peketuanan kubur nike, ndeq tebau yaq apalan eleq mangkin nike. Percume tiaq apalan, lamun ndeq pecu jaq tetep tiaq ndeq tao jawab. Sengaq saq tetakdiran tepecu siq Allah Subhanahu wa Taala dalem idup saq mangkin niki, nah, ie waq lemaq yaq jari bejawab eleq dalem kubur, mawinan nike silaq tengiring beriuk-riuk nunas ojok Deside Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala senantiase takdiran pelungguh tiang niki jari panjak saq istiqomah eleq dalem saq gaweq pesuruq-pesuruq Allah Subhanahu wa Taala, dait eleq dalem saq jaoqan selepuq ruen pembalaq-pembalaq Allah Subhanahu wa Taala. Sengaq saq ciptaan surge adalah Allah, saq jari ciptaan nerake adalah Allah, saq berhak yaq tamaq manusie ojok dalem nerake adalah Allah, saq berhak yaq tamaq manusie ojok dalem surge adalah Allah. Cume tande-tande saq tebeng ite nenenaoq, nggih. Tande-tande manusie umat Islam saq demen yaq mate, demen wah mate yaq tekican selamet isiq Allah Taala, kemudian yaq tekican tame surge, eleq akhir umur nike ie kepinaqan pecu isiq Allah Taala. Maraq entan almarhum Tuaq Selamet saq niki deriki, nggih, tekican pecu isiq Allah Subhanahu wa Taala eleq akhir-akhir umur nike. Nah, niki wah tande yaq husnul khotimah, yaq solah kematian. Nike wah tande yaq tao jawab peketuanan Mungkar Nakir eleq dalem kubur. Nah, nike wah tande yaq tetamaq eraq to akhirat eleq dalem surge. Nah, buq tande-tande dengan saq yaq ndeq tao jawab peketuanan Mungkar Nakir eleq dalem kubur, tande-tande dengan saq tepiaq jari isi nerake eraq to akhirat siq Allah Taala, eleq akhir umur tepiaq nikmat kelebet cemoh demen gaweq dose. Do pegawean-pegawean saq ndeq kulu kenaq doang tekican demen gaweq isiq Allah Taala. Nah, nike tebadaq tetande isiq Allah Taala. Ie wah tande entan yaq ndeq tao jawab peketuanan Mungkar Nakir leq dalem kubur, dait ie tande neraq to akhirat, yaq tetamaq ojok dalem nerake isiq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Nah, jadi sekedar niki kata-kata tazkirah atau mukadimah. Selanjutnya, kelanjutan isiq pembacaan syair hikayat. Bu kurang lebih nilai atur tiang saq leq oneq niki tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isiq Allah Subhanahu wa Taala. Nah, ie care ente amalan leq dalem idep saq bilang jelo. Bismillahirrahmanirrahim niki. Ie tejok pawon, ndeq tetao jok pawon lamun ndeq tetulung siq Allah Subhanahu wa Taala. Mbe ie pertulungan Allah saq nyate leq diriq pelungguh dait tiang niki? Nyawe niki. Tao tejok pawon lamun ndaraq nyawe, tekan ndeq tetao. Demen tuaq sadar pertolongan Allah saq aran nyawe niki isiq tetao jok pawon, bace Bismillahirrahmanirrahim. Tao tiaq mopoq lamun ndaraq nyawe, tekan ndeq tetao. Ie kembe buat tetao mopoq, sengaq ie araq leq diriq niki rahmat Allah, pertolongan Allah saq aran nyawe niki. Nah, ndaq ndeq bace Bismillahirrahmanirrahim. Pokok segale pegawean-pegawean saq pelungguh dait tiang gaweq niki, ndeq naraq ie tetao gaweq tanpa pertolongan Allah atau lamun ndeq tetulung isiq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Nah, nikilah care pelungguh dait tiang ie amalan Bismillahirrahmanirrahim niki, sehingge Bismillahirrahmanirrahim niki bau jari peroboq amal kebagusan pelungguh dait tiang niki, baik leq dalem kubur maupun leq akhirat lemaq. Nah, leq pasal saq mangkin niki ie tehikayatan isiq ulama saq karang kitab niki, berembe care, berembe entan malaikat maut wektun saq yaq cabut nyawe pelungguh dait tiang niki, atau wektun malaikat maut saq yaq sogelan nyawe pelungguh dait tiang leq dalem awak niki, terutame sekali nyawe-nyawe panjak-panjak Allah Taala saq beriman maraq nike. Kemudian telah berkata Ibnu Abbas pada tafsiran akan ayat ini. Yang artinya, Nah, sampun bebase Ibnu Abbas leq dalem saq tafsiran sopoq manik Allah Subhanahu wa Ta'ala saq artin maraq niki, bahwasanya orang yang mukmin apabila hadirnya oleh maut, niscaya hadir oleh akan dia malaikat dan menyerupa oleh mereka itu akan dia. Panjak-panjak Allah Ta'ala saq beriman. Napi bilen dateng ajal nike, ie ton dateng malaikat maut ojok panjak Allah Ta'ala saq beriman saq nike laloq sakaratul maut nike. Buq malaikat maut nike ie rubah ruen diriq maraq ruen panjak Allah Ta'ala saq nike laloq sakaratul maut nike. Maraq misal tiang, misal nike laloq sakaratul maut. Dateng malaikat nike kedu maraq ruen tiang, ie entan rubah diriq. Ie kembe buq maraq nike, adeq saq ndaq takut. Nah, nikilah bukti, nikilah wah rahmat Allah, napi bile pelungguh tiang niki beriman maraq nike. Maka memelihara akan dia oleh Allah dengan sebab hadir mereka itu daripada fitnah. Nah, buq panjak-panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq beriman nike, leq saat saq sakaratul maut nike, ie tejaoqan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala langan segale bentuk fitnah, langan segale bentuk kesakitan-kesakitan leq saat saq sakaratul maut nike, siq berkat saq beriman ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. sanget isiq sakit, sanget isiq nyakit saq keparan aran sakaratul maut nike, laguq karena iman saq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, buq tetulung isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga ndeq terase laloq sakit saq sakaratul maut nike. Nah, niki bagi panjak Allah Ta'ala saq beriman. Dan telah berkata atau pada sabdakan, tafsirkan ayat firman Allah Ta'ala. Yang artinya, Nah, malik bebase sopoq ulama, keparan aran ulama Atha, eleq dalem saq tafsiran sopoq manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq artin maraq niki. Bagi orang yang mukmin itu kesukaan pada hidup dunia, bahwasanya yang demikian itu pada ketika hendak mati. Khusus tidaq panjak-panjak Allah Ta'ala saq beriman. Saq leq dalem idup leq dunie niki tetakdiran siq Allah Subhanahu wa Ta'ala teken pacu gaweq ruang pesuruh-pesuruh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berjauhan selapuq ruang pembalaq-pembalaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, bele saat saq sakaratul maut nike, ie taoq tekican kesenengan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian datang akan mereka itu oleh malaikat rahmat Allah Ta'ala. Dan kabar kesukaan daripada Allah Ta'ala jua. Sengaq eleq saat saq sakaratul maut nike, ie taoq dateng malaikat maut teiring siq malaikat rahmat saq jauq kabar gembire langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian dan kabar kesukaan dan datang oleh malaikat itu akan kabar daripada Allah Ta'ala dengan kebesaran dan marahnya. Nah, ie wah ruang balesan panjak-panjak Allah Ta'ala saq beriman, saq taat, saq patuh ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eleq saat saq sakaratul maut nike, ie taoq dateng malaikat maut teiring siq malaikat rahmat. Maknen malaikat rahmat nike malaikat saq penuh kasih sayang. Nah, ie jaq jari sambut ngeroh nyawe nike, buq ie jaq jari jauq entaeq ojok langit. Kemudian telah berkata Zuhri pada tafsirkan ayat ini, yaitu beberapa orang mukmin apabila hadir wafat datang akan dia oleh malaikat lebih elok daripadanya. Malik ulama saq lenan saq aran ulama Zuhri, ie tafsiran ayat saq baruq nike, lahumul busyra fil hayatid dunya, bahwa panjak-panjak Allah Ta'ala saq beriman nike yaq tekican kabar gembire isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq saat saq sakaratul maut nike. Nah, ie taoq dateng malaikat maut kance malaikat rahmat, sanget isiq solah inges gagah ganteng ie entan dateng ojok panjak Allah Ta'ala saq beriman saq nike laloq sakaratul maut nike. Maka duduk ia di sisinya supaya hendak mengambil ia akan rohnya. Nah, ie taoq melinggih, ie taoq tokol malaikat nike leq sedin otak atau ongkoq panjak Allah Ta'ala saq beriman, saq nike laloq sakaratul maut nike. Tentu pelungguh tiang saq jari saksian nike ndeq serioq, laguq saq nike laloq sakaratul maut nike jaq pasti entan yaq serioq. Malaikat saq dateng tokol leq sedin otak nike, bes saq teiring siq malaikat rahmat nike. Dan datang akan dia oleh dua orang malaikat dengan hanut daripada sorga dan dengan kapan daripada sorga. Nah, buset dateng malaikat maut saq yaq cabut nyawe panjak Allah Taala saq nike laloq sekarat nike, teiring isiq due malaikat rahmat. Nah, due malaikat rahmat nike ie jauq kain kafan langan dalem syurge, dait jauq minyak sengeh langan dalem syurge. Nah, kain kafan nike ie saq naq bungkus nyawe panjak Allah Taala saq beriman nike, dait minyak sengeh nike ie isiq niaq sengehan nyawe panjak Allah Taala saq beriman nike. Sertanya atas jauh duduk daripada mayit itu, maka mengeluar oleh malaikat maut akan ruhnya daripada jasadnya. Ruh yang keluar daripada cahaya. Nah, ie pun mulai tesogolan nyawe panjak Allah Taala saq beriman nike isiq malaikat maut. Empat tahap tesogolan nyawe nike nggih, langan ubun-ubun, langan seni semangat niki. Nah, ie langan tetarik siq malaikat maut. Pertame tetarik neleq lampak naen sampai jengkuh. Nah, coba beperhatian dengan sekarat, paling julu nenyek nike adalah naen. Timaq tetekeng, timaq tekoroq, wantah sakit, sengaq wah taek nyawe jok jengkuh. Nah, nike tetahen julu eleq jengkuh. Nah, malik kedue neleq jengkuh ojok keking, tetahen julu eleq king. Nah, saq ketelu neleq king ojok dade, tetahen julu eleq dade. Ie pun lelah sesak dengan saq sekarat kan tenumpukan julu nyawe neleq dade nike. Nah, saq terakhir neleq dade ojok ubun-ubun terus sogol. Nah, demen wah sogol nyawe nike, sogolan siq malaikat maut, ie langsung serahan isiq malaikat maut ojok malaikat rahmat saq jari iring due nike. Maraq nike. Maka apabila jadilah roh itu kepada malaikat maut menyegerakan akan dia oleh dua orang malaikat. Mengambil oleh duanya akan dia daripadanya. Nah, ie demen wah teserahan siq malaikat maut, malaikat rahmat saq due nike nyawe panjak Allah Taala saq beriman nike, langsung sambut siq malaikat rahmat nike bungkus isiq kain kafan saq jauq langan dalem syurge nike. Maka dibubuh hanut oleh keduanya akan dia dengan hanut daripada sorga. Nah, demen wah tebungkus siq kain kafan saq jauq langan dalem syurge nike, ie pun teketis isiq minyak sengeh saq tejauq langan dalem syurge nike. Dan kapan oleh duanya akan dia dengan kapan daripada sorga juga. Nah, ie wah isiq tebungkus roh nyawe panjak Allah Taala saq beriman nike adalah kain kafan saq tejauq isiq malaikat rahmat nike langan dalem syurge. Kemudian dinaik oleh duanya dengan dia pada sorga. Maka dibukakan segala pintu langit baginya. Demen wah tebungkus roh nyawe panjak Allah Taala saq beriman nike isiq malaikat rahmat saq due nike, terus teketis siq minyak sengeh saq jauq langan dalem syurge nike, terus tejauq roh nike taek ojok langit. Dan berkata mereka itu bagi orang yang membawa roh itu, "Inilah roh yang baik." Nah, demen dateng langit saq pertame, ie taoq getok langit isiq malaikat rahmat saq jauq roh nike, "Bukaqang kelawang langit. Aku jauq roh panjak Allah Taala saq solah bagus, roh panjak Allah Taala saq beriman. Buaruan tan bukaqang kelawang langit nin." Nah, ie basen malaikat rahmat nike ojok malaikat saq jari jagaq langit saq pertame. Dan dinamai akan dia dengan segala membawa adalah dia dinamai dengan dia di dalam dunia. Nah, beketuan malaikat saq jari jagaq langit pertame nike. Roh sai jauq tie semeton malaikat rahmat. Oh iye, waq roh sai saq aran te leq dunie tesebut. Anden te aran Mustaqim, roh Mustaqim bin Amaq Mustaqim. Anden ya, Amaq Mustaqim aran amaq engka maraq nike. Nah, iye, buq tebukaqan lawang langit nike. Tame lah malaikat rahmat nike jauq roh nike ojok langit pertame maraq nike. Kemudian inilah roh Pulan bin Pulan, maka apabila naik akan dia pada langit, diawak akan dia oleh malaikat. Pada tiap-tiap langit. Nah, buq perjalanan malaikat rahmat saq jauq roh nyawen panjak Allah Taala saq beriman nike, eleq langit saq pertame ojok langit kedue, ie teiring isiq selapuq malaikat saq jari jagaq langit pertame nike. Angkaq ie lueq jari iring roh nyawen panjak Allah Taala saq beriman nike, eleq dalem saq taek yaq menuju Allah Subhanahu wa Taala, menembus pituq petale langit nike, ie teiring isiq malaikat-malaikat saq mandes, saq rapet ojok Deside Allah Subhanahu wa Taala. Maka dihantar akan dia antara hadapan Allah Taala di sisi aras Allah Taala. Maraq nike masih pendait seleq langit saq kedue, maraq pendait leq langit saq pertame baruq. Selapuq malaikat saq jari jagaq langit saq kedue milu ngiring atong roh nyawen panjak Allah Taala saq beriman nike ojok langit saq ketelu. Maraq nike selanjut-selanjut sampe lah roh nike ojok aras Deside Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian maka dinaikkan amalan pada iliyin, maka firman Allah Taala bagi malaikat mukarrabin, naik saksi oleh kamu. Nah, ie tombo manik Allah Taala tipaq malaikat saq jari jauq roh nike. Eh, selapuq malaikat, ie mule tetu solah, tetu bagus nyawen panjak tie. Sengaq selame nyawe tie laeq araq eleq dalem awak leq dunie, ie tetep engkedu awak nggaweq pesuruq-pesuruq keku, dait tetep engkedu awak njauqan selapuq ruen pembalaq-pembalaq keku. Buq nane catet selapuq ruen amal solah, amal solah neroh tie, eleq Illiyin, onin teparan nggih, a'la Illiyin, ie tingkatan surge saq paling tinggi. Ie taoq tecatet amalan-amalan solah roh nisiq mayit nike maraq nike. Bahwasanya aku, sungguhnya aku ampun bagi yang mempunyai amalan ini dan cap olehmu akan kitabnya. Nah, niki sopoq rahmat saq luar biase tipaq roh nyawe mayit nike. Tatkale Allah Taala bemanik, "Kene aku yaq keampuni selapuq ruen dose salaq roh mayit tie, buq catet selapuq ruen amal-amal solah neleq Illiyin," maraq nike. Nah, maraq isiq pembahasan saq oneq nike, araq sopoq jari tiket tiaq tame surge, napi bile selapuq dose-dose pelungguh de tiang niki sampun teampuni siq Allah Subhanahu wa Taala. Buq bagi panjak-panjak Allah Taala saq mate dalem keadaan beriman, Allah Taala sendiri bejanji yaq hapus selapuq dose. Berarti lamun wah ndeq araq dose, jelas entan yaq jari ahli surge. Maraq nike. Sengaq ie lah tujuan idup pelungguh de tiang niki setui jati, nggih. "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannata faqad faz." Nah, ie saq tekene sukses niki, nggih. Sukses sejati nike, napi bile eleq akhirat eraq, pelungguh de tiang tejaoqan isiq Allah Taala langan siksaan api nerake, pelungguh de tiang tetamaq isiq Allah Taala ojok dalem surge, maraq nike. Laguq ndeq tiniq yaq tejaoqan langan siksaan api nerake, Ndeq tiniq ie tetamaq ojok dalem syurge, lamun ndeq eleq mangkin, eleq pelungguh de tiang niki, ie mati, ie patuh ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq ndoyan, saq ngepean syurge nerake maraq nike. Nah, jadi mangkin eleq temati-mati, nggih. Maka firman Allah Ta'ala kembali oleh kamu akan roh hamba kepada bumi. Nah, demen wah tejauq menghadap ojok Deside Allah Ta'ala nyawen panjak Allah Ta'ala saq beriman nike, demen wah tecatet selapuq amal-amal solah neleq illiyin, temanikan malaikat nike siq Allah Ta'ala aden tejauq tulak malik nyawen nike ojok dunie. Angkaq ie taoq ni siq nyawen mayit nike, mbe keluarge saq cemoh, mbe keluarge saq sedih. Ndeq tao ie seboqan. Laguq nyawen mayit nike maraq misal kace riben, nggih. Ie ngengat langan dalem serioq nite, ite ngengat langan luah ndeq serioq ie maraq nike. Jadi, roh nike doang atau nyawe nike doang saq serioqan pelungguh de tiang niki. Nah, ie but teenjuran waktu saq belangar nike ndaq bai ie lueq raos te. Adeq belangar dalem keadaan suci, buq solah-solah ie teraos. Artin suci nike adeq saq beruduq juluq. Buq dendeq saq macem ie tengerunyam-runyam munin tiang ngeraos maraq nike, nggih. Maraq dengan saq cemoh laloq tebilen mati. Tetaoq siq nyawen pedare nike maraq nike. Maka bahwa aku telah aku janji akan mereka itu, akan bahwasanya aku kembali akan mereka itu di dalamnya. Nah, sengaq ie entan tejanjian siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq tetulakan malik roh nyawen nike ojok dunie. Maka apabila dihantarkan orang yang mukmin itu di dalam liang lahat, niscaya berkata baginya. Nah, buq napi bila jasad almarhum nike sampun tetalep eleq dalem luang atau eleq dalem liang lahat saq araq eleq kubur. Bermula engkau itu adalah engkau terlebih kasih padaku, dan engkau atas belakangku juga. Dengan wah telepas jenazah atau mayit nike leq dalem kubur nike, ie taoq ngucapan terima kasih isiq tanaq nike. Oh, gamaq semeton, sewaktu saq lampaq piran eleq bawon keku ie unin tanaq saq tekubur nike, selalu gaweq pesuruq-pesuruq Allah Ta'ala, selalu jauqan pembalaq-pembalaq Allah Ta'ala, selalu taat eleq bawon keku ni, ndeq muaq gaweq pegawean maksiat, ndeq muaq gaweq pegawean dose, buq nane ie kebales semeton. Nah, ie buq tepeluas kubur nike sepengengat jari. Nah, nike ruen balesan tanaq tipaq pedare nike. Napi bila neleq atas tanaq nike selalu gaweq pegawean-pegawean saq solah, pasti maraq nike sebalikne. Lamun eleq bawon dunie niki tetep gaweq maksiat, gaweq dose, pasti tanaq nike ie litek. Sengker ie beseliwah, tolang ige lemaq eleq dalem kubur nike. Ie entan tie tebales isiq tanaq niki, maraq nike. Dan maka dikatakan baginya tidak olehmu akan barang yang dijanjikan Allah Ta'ala Ta'ala dibukakan baginya. Nah, niki rah ruen kelebihan, ruen rahmat, ruen nikmat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tipaq panjak-panjak saq tetu-tetu beriman ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian maka dikatakan baginya, tidak olehmu akan barang yang dijanjikan oleh Allah bagi engkau daripada pahala, dan dibukakan baginya akan satu pintu di sisi neraka. Nah, buye ruen tekican malik rahmat dait nikmat mayit nike siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq dalem kubur. Eleq atas ongkoq nike tebukaqan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala lawang syurge. Sehingga serioqan siq roh nyawe mayit nike syurge nike, walaupun ndeqman tame syurge, laguq kenikmat nike wah subhanallah. Nah nike tekene kebon, salah sopoq kebon langan kebon syurge. Kemudian dikatakan baginya, "Tilik olehmu akan barang yang mempunyai Allah daripada engkau daripada azab." Nah, beleq samping kiri mayit nike tebukaqan malik isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala lawang nerake. Laguq bejanji Allah Ta'ala ie kepeliharaan panjak langan segale bentuk siksaan nerake. Nah, nike ruen berkat saq tekican pecu siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, eleq wektun saq idup eleq dunie niki. Tebukaqan lawang nerake, laguq tejanji siq Allah Ta'ala entan ie tepelihara langan siksaan api nerake. Tebukaqan lawang syurge, tejanji siq Allah Ta'ala entan ie tetamaq eraq ojok dalem syurge. Maraq nike. Kemudian dikata orang baginya, "Tidur olehmu ketetapan mata bagimu." Nah, ie pun tesuruq tidoq roh nyawe mayit nike isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalem kubur, saq ie entih kedatengan jelo kiamat. Kemudian telah meriwayat oleh Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda yang artinya, Nah, leq sopoq hadis saq teriwayatan siq Abu Hurairah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun bebase saq artin maraq niki, bahwasanya bersabda ia, bahwasanya malaikat hadir ia, maka apabila adalah laki-laki yang soleh, Nah, niki basen Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saq teriwayatan siq Abu Hurairah. Napi bilen panjak Allah Ta'ala saq soleh, saq beriman maraq saq bicaraq teleq oneq nike dalem keadaan sakaratul maut, nah, ie taoqn hadir malaikat maut. Maka dibukakan neraka itu segala keluar olehmu, hai nafsul mutmainnah. Nah, ie taoqn bebase malaikat maut nike tipaq panjak Allah Ta'ala saq beriman, saq nike laloq sakaratul maut nike. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Wahai nyawe saq solah, nyawe saq bagus, nyawe saq tenang, sugul langan dalem awakne dalem keadaan seneng dait tesenengang isiq Allah Ta'ala. Buk tame ojok dalem golongan-golongan panjak Allah Ta'ala, buk tame ojok dalem syurge Deside Allah Ta'ala. Dan menyukakan olehmu dengan kelelapan daripada Allah dan raihan juga. Dan Tuhan. Nah, buk sanget isin cemoh sin seneng nyawe panjak Allah Ta'ala saq beriman nike. Nah, niki jaq ndeq napaq tecabut, ie tejemput nike, nggih, ie tejemput. Ie sogolan diriq siq nyawe nike maraq misal sogolan aiq langan dalem perebus. Nah, niki ruen kemolahan Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq panjak-panjak saq soleh, tipaq panjak-panjak saq beriman. Kemudian demen wah sogol roh nyawe nike, ie taoqn tesambut isiq malaikat rahmat, tebungkus siq kain kafan saq tejauq langan dalem syurge. Nah, buk terus tenuan siq minyak sengeh, tepercik siq minyak sengeh saq jauq langan dalem syurge. Maraq saq sampun tebicaraq baruq nike. Kemudian maka berkata mereka itu si anu, maka dikata orang marhaban dengan nafsu yang baik, yang adalah ia di dalam jasad yang baik. Nah, maraq nike masih entan tesambut siq malaikat-malaikat saq jari jagaq langit pertame, kedue, ketelu, keempat, kelime, keenem, kepituq nike. Selamet dateng nyawe saq solah, sewah ndoq eleq awak saq solah. Ye solah doang pendaiten selanjut nike, lamun wah solah, entan idup eleq dunie niki. Maknen solah nike adalah yakin nyadu percaye ojok Allah Taala, beterus nggaweq pesuruq-pesuruq Allah Subhanahu wa Taala, jaoqan pembalaq-pembalaqan Allah Subhanahu wa Taala. Bermula Tuhan itu tiada marah selama-lamanya. Nah, ye unin tekene nyawen panjak Allah Taala saq solah nike. Ndeq mapaq ie temenggahin, ndeq mapaq ie tegedekang isiq Allah Subhanahu wa Taala selame-lame. Sengaq ie sesuai wah entan jalani idup leq dalem awak kempiran, maraq entan saq tedemenan, tesenengang isiq Allah Subhanahu wa Taala. Maka dikata orang baginya akan yang demikian itu hingga sampai pada langit yang ketujuh. Nah, maraq nike lah penyebutan-penyebutan para malaikat nike, saq beq saq sambut nyawen panjak Allah Taala saq beriman nike, baik nike leq langit pertame sampai langit kepitun, selalu dengah ongkat saq solah-solah, sambutan saq bagus-bagus isiq nyawen mayit nike. Dan apabila adalah laki-laki itu kejahatan, telah berkata segala malaikat itu baginya, keluar olehmu, hai nafsu yang jahat. Nah, maraq nike masih sebalik, napi bile saq sekarat nike dengan kafir, ndeq kenal Allah Taala, ndeq uwah gaweq pesuruqn Allah Taala, ndeq uwah jaoqan pembalaqan Allah Subhanahu wa Taala, tesemprak siq malaikat. Eh, roh saq jahat, nane jaq roh jaq kecabut. Nah, ye unin tekene siq malaikat. Nah, nike nyawen dengan-dengan kafir nike, nggih. Syukur alhamdulillah, pelungguh de tiang saq tekican siq Allah Taala jari umat Islam, maraq nike. Keluar olehmu hal keadaan kena cerca dan sukakan olehmu dengan minuman air yang sangat hangat. Dan air danur yang sangat busuk juga. Ie taon ndeqn keruan temeringoq nyawen panjak Allah Taala saq kafir nike. Ie ndeqn bani sogel langan dalem awak nike macem entan adeq saq ndaq tesogelan. Maraq kayen dengan suah paling montor, buk tebuser rase len nyebo. Laguq meme len nyebo, yaq tepaleq doang, yaq terorot doang. Maraq nike lah nyawen dengan saq kafir nike. Ndeqn mele sogel langan dalem awak nike karena taoq diriq niaq tesiksa. Laguq tepaksa sogel siq malaikat terorot maraq dengan embo tambor nyawe. Kemudian berkata malaikat itu akan yang demikian itu hingga keluar ia daripada badan. Laguq ndeq naraq tadah, ndeq naraq kuase, sengaq saq jari musuhne adalah malaikat. Nggih. Mau tidak mau, tesogelan doang jarin nyawe nike langan dalem awak. Kemudian naik dengan dia pada langit, maka minta dibukakan, maka kata orang, "Siapa ini?" Maka berkata mereka itu, "Fulan bin Fulan." Maraq nike masih nyawen dengan kafir nike, teiring malaikat maut siq due malaikat, laguq malaikat azab, para pengiring malaikat tukang siksa. Nah, tejauqan kain kafan langan dalem nerake. Tejauqan minyak saq nadeq kancen pade kebais leq dunie niki. Nah, demen wah tesogelan nyawen dalem keadaan tepaksa siq malaikat maut langan dalem awak, teserah nyawe nike ojok malaikat azab, tebungkus siq kain kafan saq tejauq langan dalem nerake nike, beterus teketis siq minyak saq nadeq kancen pade kebais nike, tejauqlah taek ojok langit. Beketuan malaikat saq jari tukang jagaq langit, "Sai jaq ngempeq nyawe saq bais lengi laloq jauq entie?" Nah, bebadaqlah malaikat azab, "Ie wah nyawe loq sekeneq, anak namaq sekeneq." Ngene. Kemudian maka kata orang, "Siapa ini?" Maka berkata mereka, "Fulan." Maka dikata orang, "Tiada marhaban dengan nafsu-nafsu yang jahat." jahat tiada di dalam jasadnya yang jahat juga. Nah, bundeng mele kebukaan lawang langit nike isiq malaikat penjaga langit ndeq kegemes bukaan, sengaq ie jahat laloq nyawen tie. Bundot mele awak saq jahat. Enggaq-enggaq gaweq jari gaweq dose, gaweq maksiat doang. Engkah ndeq mele kebukaan langit nike. Maka dihelakkan daripada langit, maka sampai pada bumi. Maka jadilah ia pada bumi. Nah, ie mun tepelewas nyawe nike ojok dasar dunie. Nah, kemudian tecatet selapuq amal-amal lengi saq wah gaweq nike, bu catetan amal lengi nike teoloq eleq sijin, ie aran salah sopoq nerake. Ie taoq teoloq catetan amal-amal lengi dengan-dengan kafir nike, maraq nike. Kemudian firman Allah Ta'ala yang artinya minta dilindungi akan kami oleh Allah Ta'ala. Yang demikian itu. Nah, ie bu keberiuk-riuk nunas ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq tekican bae keistiqomahan leq dalem saq beragame Islam. Adeq saq tekican bae kemantepan leq dalem saq berakidah atau beriman ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq bukti saq aran iman nike adalah amal soleh. Nah, tenunas ojok Allah Ta'ala adeq ndaq bae maraq dengan kafir nike yaq tependeq. Artine yen tetekan nyawe ojok langit pertame tetolak, bu teturunan nyawe nike ojok dasar dunie, bu tecatet amal kelengian te leq dalem nerake sijin, artine wah ngontrak wah bahwe ite nu yaq tejari penduduk nerake, maraq nike. Bu ndaq bae yaq maraq nike pedait, laguq syukur alhamdulillah dengan kafir saq maraq nike, nggih. Teberuk-beruk bersyukur ojok Allah Ta'ala, kuat-kuat bersyukur bahwe pelungguh detian niki saq tekican jari panjak saq Islam, maraq nike. Dan dengan berkat kemegahan penghulu segala anbiyanya. Nah, tekuat-kuat nunas ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala Nabi Muhammad, arti tekuat-kuat amalan selawat Nabi, nggih. Ie langan tiaq nunas ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq saq tetep tekican mantep dalem Islam, mantep dalem iman, mantep dalem tauhid, mantep dalem ma'rifat, mantep dalem ihsan, temaraq nike. Nah, jadi, Salatullah.